kapinawa. Wah, wah, sira sapa malam kasih? Pang kéné mula. Mara ibu demen ngelah nyamong cara nyai. Ontem! Tepat nyai kapining galah. Né ané demenang imbok ngajak nyai. Hah. Sawiréh né baos Ida Betari pingit peteng jani kapining nyai. Nén malu, ada kuang né. Lenda suba. Lendi suba. Guyang suba. Wok sirsa suba. Tenyamen ngini ben mesik mesa wedana dija. Lén suba nganggah kebayak pangliakan kayang jani tusing bayah. Sangkep sing tain teka. Siah! Ampura, Kaka. Yé, polos nyi teka. Ampura muk tiang wau mrasidayang tangkil. To kénkén nyai adi mara teka? Somah tiangé nika tan pulas-pulas, Mok. Betawang kéto sing cot neke bolné. Ampun, Mok. Bolné tan nika. Men samping bolné nika. Bah, kéto. Nah, bang sing kumel ulian nyai aliang meno tongos. Nggih nika, Mok. Mani-mani to pada kéto, bin. Nggih, Mok. Ngah, nggih, ngah, nggih, kena. Mul yang menoni dori. Sadéra. Né dotang imok jani. Sambilang ngantos, Luh. Pangrauh Ida Betari nyeneng. Petaran nyai, petaran imok. Jani mok dot mabligbagang kapining nyai, Luh. Unduk nyainé ada ngajak imok, dini ngiring pamargan Sang Wikan. Pang tan petengé jani mok mabarang isin pangliakan kapining nyai, Luh. Pang sing pocol imok kalawan nyai menonang mai. Ngenon imok mai mula dot lakar matukar pikiran ngajak nyai. Uling tibanan pangliakané di sapat sing taén ada nunun. Jani lan pacuru matetegar lan magirang-girang. Apa ané madan liak? Akuda liun liak? Né dot imok ngraos kapining nyai petengé jani. Kénkén dasarné ké bisa dadi liak? Akuda liun sakit ané pesuanga kapining liak? Kénkén gén sencarana ké ngrekang liak? Dija gén dadi nglekasang liak? Apa ané madan bebai, apa ané madan cetik, né jani pakar beberang imok kapining nyai. Mumpung tumbén maan galah ngayah imok ngajak nyai, Luh. Nah, jani mok matakon kapining nyai abuku. Satondén nglantur isin reraosané. Akuda macakan liak? Apa né madan liak? Pelih naké jani ngraosang, trén naké jani ngraosang, léak raosanga pelih. Sing ada ané munggah di sastra léak, ané beneh liak. Liak ané beneh pang nyai nawang, deng awak ngomongang léak. Li sastranan sing li. Apa ané madan liak? Li ngaraning linggih, ak ngaraning aksara. Dija tongos aksarané? Di bongkol layah nyainé tongos aksarané, Luh. Kénkén carané madingang aksara? Dija nyai nglinggihang aksara? Di ati tongos aksarané pang nyai nawang. Angjang di madianing ati. Ongjang di tungtunging ati. Mangjang di dasaring ati, pang cara sentiré mabading, pang pantes buka borbor, to carané madingang aksara. Kéwala ampura titiang Ratu Ida Dané sané malinggih ring ajeng, titiang nénten medakang daging sastran pangliakan. Titiang nénten medakang daging serana. Titiang dados bedakang titiang ané patut bedakang titiang, titiang pingitang ané patut pingitin titiang, sawiréh titiang nyungsung Sang Hyang Kawiswara sapunika. Wakuda bacakan liaké pang nyai nawang, Luh, bacakan liak ada dadua. Kéwala satondén nyén nyai ngraosang liak, liak. Pang sing jeg ada nyai imbok matalang ka gumi dini. Ukudan nyiné malu plajin, satondén nyi lakar mlajin ukudan anak. Trén cara jani. Jero-jero makacakan. Jero béngbéngan kupingé. Da agamané anggona mesrem-mesreman. Da demen kadén dadi jelema. Yang mataken ring ragané ring ajeng sareng sami. Kuda pepalikan manusané, kudangana pepalikan jelemané. Pepalikan manusa awak nyiné pang tawang nyai malu satondén nyi mlajah ngléak, satondén buru-buru nyai karauhan. Mara dibi tepuk di sensasi sepa bin maniné mapakian putih. Maniné tepuk papakian putih bin puané saget suba bisa ngorta ngajak betara. Sarap né ada konslet né. Ubah dong mena ke rumah sakit jiwa. Pepalikang manusa patut plajahin nyai, pepalikang manusa ada telu pang nyai nawang, Luh. Besik ada madan sirah, dadua ada madan pangawak, telu ada madan suku-suku pang nyai nawang. Nyén ané malinggih di sirah. Ajak akuda ané malinggih di sirah nyainé. Di Siwa Dwara di papan nyainé ané malinggih sing ada nyén, sing ada lén tuah Ida Sang Hyang Parama Atma. Ida Sang Hyang Widi Wasa pang nyai nawang. Ané malinggih di telenging lelatan nyainé selagang alis nyi, Ida Betara Ongkara ngadeg. Ané malinggih di muncuk tunguk nyainé sing ada lén, panunggalan bayu sabda idep. Ané malinggih di song cunguk nyainé panunggalan bayu. Ané malinggih di langit-langit layah nyainé sing ada lén Ida Betara Akasa. Ané malinggih di layah nyainé Ida Betara Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ané di muncuk layah nyainé Ida Betari Durga. Ané malinggih di caling nyainé Ida Betari Berawi. Ané ngoyong di celantik kolongan nyainé, to pangempet bayu sabda idep, ditu tongos pangliakan nyainé pang nyai nawang. Yén di awak, nyén malinggih di awak nyiné. Ida Betara Iswara malinggih kapining di jantung nyainé di papusuh pang nyai nawang. Ida Betara Maheswara malinggih di paparu pang nyai nawang. Ida Betara Brahma malinggih di sajeroning ati pang nyai nawang. Ida Betara Rudra malinggih di usus pang nyai nawang. Ida Betara Mahadewa malinggih ring sajeroning ungsilan pang nyai nawang. Ida Betara Sangkara malinggih ring sajeroning limpa pang nyai nawang. Ida Betara Wisnu malinggih ring sajeroning nyali pang nyai nawang. Ida Betara Sambu malinggih di kolongan nyainé, Luh. Ida Betara Siwa malinggih ring untengin ati pang nyai nawang, Luh. Di lima batis nyainé nyén malinggih. Sing ada lén Sang Hyang Pancageni Pancatirta né tunggalang pang dadi. Keneh nyainé nyungsang ongkara, dadi ongkara sungsang. Yén nyai dot ngadegang, dadi ongkara ngadeg pang nyai nawang. Aku gén balian sen. Né taén bang boreh to, taén bang simuh. Bacakang di ukudan terenang tawang. Lajah malu mara ngomong. Ngaku balian patek tekek kapining sastra telu, gén patika lading genta pinarah pitu sastra sanga kuranta bolong. Melajah bén. Lebit-lebit né, Mbah. Eh, santai nyi, dajané bada timpal imoké. Dajan lodan to. Parahan ané dajanan. Mai barengin, mai barengin. Eh, terapi ringan né. Do, Nyai pang tawang malu, do uju-uju kerauhan, do uju-uju jak mamutih, do jak uju-uju mapi balian. Ukudan nyiné patut lajahin nyai malu luh. Kuda liun léak kéto senyanyi, liun léak ada dadua pang Nyai nawang luh. Besik ada ané madan léak sari. Dadua ada ané madan léak pamoroan utawi léak aji ugig. Né patut lajahin nyi malu, awinang mal pesengan léak pamoroan utawi pamarwan. Ané jani imok kelawan nyai nyungsung Sang Hyang Aji Birawi, patut ngraosang isin pangléakan aji ugig. Kéngkén gén sen dasar naké bisa ngléak. Papat dasar naké jalaran naké bisa ngléak pang Nyai nawang. Abesik sangkaning ada léak déwa. Dadua ada madan léak nyastra. Telu léak pamokpokan, papat léak keturunan. Ané kén madan léak déwa. Malali nang ketukadé, maan sen nyai nyambut bebuntilan, melah ben nyai nyungsung, teleb ben nyai nyalanang kekebot, to madan panugrahan léak déwa pang Nyai nawang. Adén nyi léak déwa sing tawang nyi barang kiwa nyai bakat sungsung. Nomor dadua lantas sing ada ané madan léak nyastra. Léak aji maguron-guron, léak aji melajah to madan léak sastra. Telu ada madan léak pamokpokan. Ané kén madan léak pamokpokan. Léak ané demen bin pidan ja ada préman, sing madasar bela diri, sing percaya diri, demen ngalih sesabukan, to madan léak pamokpokan. Dagang sing ada melining, ngalih panglelantik, ngalih pangasih-asih, to madan léak pamokpokan. Dot lakar nyekinokin somahé, ngalih panangkep, to madan léak pamokpokan. Nomor papat ada madan léak keturunan. Sing marasa nyai nyakitin pisaga, sing marasa nyai lakar mulang pepasangan kapining pisaga, pisaga né gelem luasanga nyai ngenah desebet. Sawiréh uling cenik dadong nyainé bisa ngléak, mémén nyainé bisa ngléak, klecot-klecotan nyai yéh nyonyon mémén nyainé, yata kasemat kasuén-suén nyai bisa ngléak desebet luh. Né madan léak keturunan. Akuda bacakan léak. Bacakan léak ada lima. Besik jani tuturang imok léak ané paling aluh nyai melajahin ada madan léak umik-umikan. Dadua léak pepasangan, telu léak acep-acepan, papat léak rerakahan, lelima léak pudak setegal. Ané kén madan léak umik-umikan. Né paling aluh nyi melajahin, dot nyi bisa ngléak aji dasar umik-umikan, ka keramas alih. Da ngaba banten, kar pakidiang. Léak umik-umikan di dasar mantrané tuah petang pait pang nyi nawang luh. Yén di Jawa ané kéné né madan santet kanoman pang nyi nawang. Nomor dadua ada lantasang ané madan léak pepasangan, ané kén madan léak pepasangan. Léak ané nganggo sarana soroh mati to madan léak pepasangan. Silet dadi angon, bok dadi angon, jaum dadi angon. Rerajakan Bali dadi angon, rerajakan Arab dadi angon. Bedakang imbok contohé dadua, kéweh mantrané sing bedakang imbok. Tiing ngapus dadi angon, kayu delima putih dadi angon. Jemak kayu delima putihé, aba ka pempatané, acep ané sakitang nyai. Pantik-pantikang di pempatan agung, yata kasemat lumpuh sing nyidang ngudiang ané sakitin nyai. Jemak tiing apusé, aba ka pempatané, jeg kocok tiing apusé. Emet bacin, emet enceh pang nyai nawang, sing nyidang meju, sing nyidang enceh. Nyén ja dot sakitang nyai. Jeg ngalih rerajakan Arab, ngalih rerajakan Bali. Ah, jeg di Bangli liu ada. Jang di betén pamelang nyainé teteh aji plangkan. Jeg nyeh malingeb somah nyainé luh. Yén di Jawa ané kéné né madan santet sandungan pang nyai nawang. Nomor telu sen ada ané madan léak acep-acepan. Ané kén madan léak acep-acepan. Léak acep-acepan ngangon sarana soroh idup. Mentungkalik kapining léak pepasangan pang nyai nawang. Apa gén san kéto nyai? Beduda dadi angon, kelinci dadi angon. Kedis dadi angon. Ané paling ampuh cicing kelawaning siap pang nyai nawang. Nguda cicing, nguda siap, sawiréh cicing nyidang mabulu telu, siap nyidang mabulu telu. Cicing ada barak, siap ada barak. Cicing ada selem, siap ada selem. Cicing ada putih, siap ada putih. Né angon pepasangan paling ampuh. Yén cicing selem dijejang kéto san nyai. Siap selem, cicing selem angon pepasangan di samping sémér. Yén cara jani kéweh ngalih samping sémér, samping kolamé pasang. Sing ngelah kolam, samping kilométer pamé pasang. Sawiréh énggal polih panugrahan Ida Betara Wisnu. Yén siap barak, cicing barak dija pasang. Samping paon pang nyai nawang sawiréh énggal ban panugrahan Ida Betara Brahma. Cicing putih, siap putih, di lebuh nyén pasang. Sawiréh ditu pangempesan angin. Ditu panglis polih panugrahan Ida Hyang Iswara pang nyai nawang. Awinang yén ada balian kanti maan ngomongan lebih ké nyabut pepasangan telung tongosé to, baliané suba injun. Dalang ané uling Keramas bertanggung jawab ngomong. Jak orang san balian ini besakit ketang. Sing ada nak nyabut pepasangan lénang kén di lebuh, samping sémér utawi samping paon. Yén di Jawa pang nyai nawang, né madan santet galangan. Nomor papat ada né madan léak rerakahan. Ané kén madan léak rerakahan. Léak ané nglarang penangkep, léak ané nglarang putar giling, léak ané nglarang pengasih, léak ané nglarang jaran guyang, né madan léak rerakahan. Yén di Jawa né kéné, né madan santet median pang nyai nawang. Nomor lima ada madan pangléakan pudak setegal. Ané kén madan pangléakan pudak setegal. Liu nak trén di Bali Calonarang ngraosang ada mabom yik jagjagin nglebut kaksa pelih. Ada mabom yik jagjagin ada raksasa gundul pelih. Pang Ida nawang jani uning, léak pudak setegal, léak ané tusing ngamatiang besik dadua, kéwala léaké ngamatiang pitung keturunan. Yén di Jawa ané kéné, né madan santet piring sedapur. Yén di Banten né madan santet tujuh jajar. Jawa Timur né madan santet rukat kumpul. Yén di Melayu, di Malaysia, né madan santet rumpun sebambu. Né patut ané pelajahin. Jani mbok matakon kapining nyai. Akuda sarana kemelaran pangléakan pang nyai nawang. Kemelaran pangléakan ada pepitu. Besik ada madan desti, dua ada madan tluh, terang jana, moro, bebai, cetik. Né ané patut tatakutin di guminé. Takutin tuah abesik, cetik ané patut takutin pang nyai nawang. Pang sing bes lantang imbok ngraos kaping nyai. Apa madan bebai? Apa madan cetik? Akuda liun cetiké? Nyén bisa nyawab, terbiang tiang motor. Liun cetik 52 pang nyai nawang, Luh. 47 ada madan cetik darat, telu ada madan cetik segara, dadua ada madan cetik mistis. Jani abesik raosang imbok cetik darat, ada madan cetik warangan. Ané kén madan cetik warangan? Cetik aji mlakar kerikan gangsa. Carané kénkén mapulang, celepang di kukun nyainé. Jeg saruang urabang lawaré di balé banjar. Abanjar tas-tas basangné pang nyai nawang. Badak di sapat pang sing ada né kéto. Dalangé orang provokator nyén. Jani ada madan cetik segara. Akuda liun cetik segara? Telu pang nyai nawang. Besik ada cetik buntek, dadua ada cetik gringsing, telu ada madan cetik lateng layar. Ané kén madan cetik buntek? Jemak bé bunteké, blélosang basang bunteké, wadin toples, pang kanti mabanyeh, banyeh buntek ngidang gaé basang rengat pang nyai nawang. Jani ada ané madan cetik gringsing, ané kén madan cetik gringsing? Liu nak ngraosang di Bali cetik gringsing, cetik gringsing, ané kén? Jawab. Cetik gringsing, cetik ané mlakar aji yuyu gringsing. Ané kén madan yuyu gringsing? Yuyu ané barak, ané ditunun ada rerajahan. Utawi cara gambaran batik. Celepang di toplésé. Alih yéhné. Ngaé basang tas-tas pang nyai nawang. Nomor telu ada madan cetik lateng layar. Ané kén madan cetik lateng layar? Cetik ané mlakar aji ubur-ubur pang nyai nawang. Ubur-ubur Brahma nyén to. Dengdengang ubur-uburé pang dadi serbuk, né ngidang ngaé cetik upas geruh awak neké pang nyai nawang. Dadua ada cetik mistis. Besik ada madan cetik jinten, dadua ada madan cetik Badung Sari. Ané kén madan cetik jinten? Cetik ané mlakar aji galih manusa. Ané kén madan cetik Badung Sari? Cetik ané mlakar aji banyeh bangké pang nyai nawang. Ané jani tuturang imbok kaping nyai, ané kén madan bebai? Akuda liun bebai? Bebai ada dadua pang nyai nawang. Besik mlakar aji orok, dadua mlakar aji manusa, salah pati ulah pati. Bin pidan ja ada manusa mati kecelakaan, ja gompes kulitné bedik. Mak benone kelopekang buah, rajah manusa, kulit jang di awak. Jag tanem lai prajanian ke semone. Oyongang abulan pitung dina. Begitu angkit tanem di pura dalem abulan pitung dina. Begitu angkit lantasan tampet jang di samping pancorane, tanem di pancorane abulan pitung dina. Angkit di pancorane, jang di pempatane abulan pitung dina. Sueca Sang Hyang Widi, idup bebain nyaine. Yen moton gaenang oton, yen medinan gaenang dinan, tatkala ditu bebain nyaine dadi atag pang nyai nawang, Luh. Bin besik ada lakar bebai melakar aji orok. Ane ken madan orok? Dumadak di sapat pang sing ada. Bin pidan ja nyai beling nang metuh telu bulan. Pepes isin basang nyaine. Ulungang panak nyaine. Nguda di telu bulan, karena di telu bulan rarine suba majelek, karena di telu bulan nyai suba madan kamareka sajeroning garba. Wadin toples, ingetang neng-nengang, pang sing kadi benyah, pang nu cara mumi pang nyai nawang. Urabin cengkéh di sampingné, tanem di semané abulan pitung dina, tanem di pamunané abulan pitung dina, tangkilin di pura dalem abulan pitung dina, tangkilin di puseh abulan pitung dina, tangkilin di désa abulan pitung dina, kéwala sing dadi ketara. Yén maoton gaénang oton, yén madinan gaénang dinan. Rikala ditu bebain nyainé suba dadi atag. Apa gén demenan bebainé kéto san nyai? Jaja ané misi soroh lenga kalawan kemanisan. Buin pidan ja ada tukang undang calonarang yén sombong. Sing madasar, niktik cangkah, jeg jemak jaja lenga. Isinin kemanisan, plaibang benyané di pamunané, jeg atag soroh pamunané, benyah latig pertunjukan calonarangé. Tiang muktiang, buin pidan dados. To nyén madan bacakan bebai pang nyai nawang. Né patut dingehang nyai. Dija gén nyai dadi ngeréhang pangliakan. Makané pang sing ngawag nuduh pisaga dini ditu orang nepukin léak, tongos nak dadi ngeréhang pangliakan tuah nenem. Lebihan kéto jelema bekedéwan-déwan. Besik di tongos pules, to madan pangliakan geni nerawan. Di natak nyainé, to madan pangliakan geni ngelayang. Di malun kemulan, to madan pangliakan tribuana. Di malun paon, to madan pangliakan geni kumala. Di pempatané to madan pangliakan desti angker. Yén cara jani lantasan nyai ngajak I Mbok Luh, né madan pangliakan pangiwa utama sawiréh pangréhané di tengahing sastra. Nah, amun to dogén I Mbok nutur kapining nyai, kapiliu I Mbok nutur nyi sing ngerti embugan masih. Yol. Kapiliu nang ngemang ilmu, nak kéngkénang nak nyogok motor mati. Majalan nyekolong ridip. Nah, kangguang amun to dogén I Mbok. Mang nyai peplajahan luh, niki Ida Betari syukur aja lakaran metan. Aduh, Aratu, Aratu Betari, durus tedunin Aratu, durus tedunin. Warananuhan. Punapa para sisianku? Pariwarani sono. Dikadiang apa para sisianku para sama sampun sumangkep kabehan. Aduh, Aratu, Aratu Betari, sampun jangkep Aratu para sisia druéné sami. Wah, yan toning mangkene nak pada lungguh, lungguh. Nawa seraya marikanang Hyang Nini Durga Dewi. Inggih, titiang iring, Aratu. Aduh, mangkana sira walunateng dirahang larakana kunang japa mandel. Saksanakan. Iya, iya, tiga ngelarakana katining panunggalan payu sabda Ida. Om Namo Bhairawi, Namo Namo Swaha. Om Brahma Raja Pati Sresta Swayamburu Rado Guru Siwa Padma Yoni Catur Wakra Brahma Sekalam Ucyata. Om Durga Murti Panca Krim Kalika Wakana Dwim Ka Kala murti rudratmakam. Om Catur Dewi Maha Dewi Catur Srama Batari Siwa Jagat Pati Dewi Durga Masariram Dewi. Wah, Nanak! Nanak! Walunating dirah tanana lén sirah ibun ta prapta danak. Ayati kaluirnian ibun ta sampun kapamuruk ring katatuan ta. Wanawa saraya ibun ta. Amintesih lawan sirah ibun ta. Lambakane sida angasura kala katini kanang ripu. Yén kitarimanan, tarimanan panugrahan sirah ibun ta. Tanana lén, mangaran pangléakan Sulamang Geni. Pangléakan Sulamang Geni. Tarimanan oh. Nanak, wapan ibun ta sampun mawihaken kunang ajian Sulamang Geni riki. Déwa wenang ningal manusa, manusa tan wenang ningal déwa. Ibun ta bé praya malu maring hanang parhyangan dalem. Saksana. Wapan ri sampun ana panugrahan sira Hyang Durga Déwi. Marangké, marangké para sisianku para samaya nunanian pariyatna. Seh. Leh, Nyai Aden imuk ajak makejang. Pireng baos Ida Betari Nyedeng. Cong sawiréh suba ada nyén luh ané madan paican Ida Betari kapining linggih mandira. Ané jani paokang iban nyainé, tunasang benyané rerajahan luh. Kénkén men nyai barengang wirangang sakit atin manirané, benyahang san nyén gumi lemah tulisé. Pang dadi paguyangané warak pasilemaning lembu. Né nyén ané aptiang anaké buka manira. Nah, lauh. Patut dabdabang paokang ibané luh, kénten baos Ida Betari. Nila naya mangarep. Lenu yatika. Kerajak sabilang buku. Bah! Wah! Wah, jantungan ia. Makané yén ngelah penyakit jantung da nigtig tangkah. Mabriok asibak makesiab. Ngong mangaran panugrahan pangléakan lena. Lena nara duéné. Rangna maulu asu, rangna maulu cicing, rangna maulu kuluk, rangna maulu anjing, rangna maulu dog. Ngong. Oso, jebol jantungné. Pangulun, paduka Betara Hyang, sira lenda sampun siaga. Ruwa kena kotini kodong lemah tulis. Ah, nabio, nabio, nabio. Rong lemah tulis. Kesama kena sira lendi. Malang manah. Sarwi mamusti. Pocol ya siap-siap. Sing ada nak ngesiabang. Wah, pelut bolné. Ulun paduka Betara Hyang, sira lendi sampun diaga. Ngong mangaran lendi, rangda maulu macan, rangda maulu tiger. Lamakane kabawuruka, uruk lemah tulis. Ni goyang nangkil ngarep. Sira goyang, Omah. Man ngenen setengah. Siap ke siap ya. Yén nyali cenik do mabalik Calonarang, mulih mu. Wah, ulun paduka Hyang Betari, kesamakana yayati kegoyang. Apa mangaran goyang? Rangda maulu jaran. Rangda maulu kuda. Rangda maulu horse. Rong lemah tulis. Wok sira. Wok sira tangkil ngarep. Kesamakana yayati ke wok sira. Ngong mangaran wok sirsa, rangda maulu céléng, rangda maulu babi, rangda maulu pig. Ngong. Rong lemah tulis. Ngong mangaran misa wedana, rangda maulu sampi, rangda maulu banteng, rangda maulu buffalo. Rong lemah tulis. Ratu, Ratu Betari nyeneng titiang taler picang, Ratu. Ampunang malih bebeki. Diraweng niki singgih Betari mapica ring sikian titiange salah mantra dados katak tiang. Daket sing awak nyebrang, oh. Yen nika bakat awak nyebrang bisa lilik motor titiang, bisa ala warahum titiang ampun. Mangkin ane sekanem picang, ane sekanem pisang. Sami nyaman-nyaman titiang ampun macaling. Bila perlu titiang cek caling ngamon tiang listrik titiang icen. Icen titiang mangkin. Mangkin. Kadang-kadang jaga mapamit. Morangke peto kewalung itu. Nuli kerajaan niraro. Kusama kena, Rarung sampun matemuang Rangda Bang. Rangda masiung rodo. Yep, sakejap, Rug lemah tulis. Sira walup nating dirahanu ngalakana gati nikanang bayu sabda idep. Dasaksara ginempa lan dadi pancaksara. Pancaksara ginempa lan dadi triaksara. Triaksara ginempa lan dadi ongkara sungsang. Saksane.